Dir Dammen an Dir Hären an all Frënn vum FC Déifferdeng 03, wëllkomm hei bei eiser Déifferdeng 03 TV Emissioun. 12 Matcher si bis elo an der BGL Ligue gespillt ginn an den FC Déifferdeng steet momental op der sechster Plaz. An hei e puer Biller vun deenen zwee leschte gespillte Matcher. No engem 2 zu 0 hunn d'Jonge vum FC Déifferdeng 03 de Match nach ëmgedréit an de Match och mat 2 zu 3 gewonnen an deemno war d'Freed och ganz grouss. Alors la semaine dernière vous avez joué à Rosport, vous étiez mené 2-0 à 10 contre 11, comment avez-vous fait pour renverser la balance? Bah on a motivé les joueurs à la mi-temps, je leur ai dit des choses euh, euh, qui les ont peut-être motivés, mais j'ai été un peu dur, mais c'est comme ça, de temps en temps quand ça va pas, il faut remettre l'église au milieu du village. Et on a adapté un système très offensif pour pouvoir revenir. On a voulu mettre la pression sur la défense adverse en jouant avec euh, deux attaquants, malgré qu'on soit 10 et un numéro 10. Et offensivement, ça a porté ses fruits, donc je suis très content d'avoir fait ces choix-là. Très content des remplaçants encore une fois, parce que c'est eux qui ont fait changer le match. Donc au jour d'aujourd'hui, tout est positif, il faut continuer comme ça à travailler. Auswiesselspiller op Déifferdenger Säit si mat der Nummer 16 de Rémy Pereira, mat der Nummer 24 de Laurent Pomponi. votre bilan de ce match bah, Il y a eu des hauts et des bas. Je pense qu'on va retenir euh, les trois points. C'était important de prendre les trois points avant la petite trêve euh, internationale de ce week-end. Donc euh, on va recharger les batteries et puis, euh, et puis enchaîner les quatre derniers matchs euh, à fond. Hein. Quel est votre euh, bilan de ce match bah Déjà avant tout c'était un match de transition, c'était où on passait du bon côté ou pas. Donc je suis très content qu'on soit passé euh, du bon côté parce qu'on gagne et on est sur une série de trois victoires de suite. Maintenant ça a été un match difficile, on voit qu'il n'y a rien de facile. On prend un, un but d'entrée, on perd le ballon à 80 mètres, on se fait prendre. Donc voilà, on a, on a changé de dispositif de jeu. Il y a beaucoup de travail encore à faire, on le voit, mais les joueurs sont tous concernés. Les remplaçants sont encore très bien rentrés. L'équipe se bat et ça c'est le côté positif. Donc on reprend des points. On est sur quatre matchs sans défaite et c'est le plus important au jour d'aujourd'hui. De la coupe, vous allez donc affronter Espérange. Euh, comment abordez-vous ce tirage Bah écoutez, je les ai joués l'année dernière, euh, on a gagné, donc j'espère que ce sera la, déjà la même chose. Mais après, bon, la coupe c'est au mois d'avril. On a encore euh, beaucoup de chemin d'ici là et d'ici là, euh, j'aurais pu travailler avec la, les joueurs de façon que je veux, avec la possession du ballon, défensivement. Euh, je pense que sur le terrain, on verra, euh, j'espère, beaucoup de mieux. Donc c'est loin, on a déjà, déjà bien terminé la saison, essayer d'être dans le top 5, continuer notre série et puis faire une belle prépa et, et donner le maximum pour la coupe parce que Differdange, on sait que c'est un club qui aime la coupe, qu'il a gagné plusieurs fois, je l'ai gagné en tant que joueur et j'aimerais la gagner en tant, en tant qu'entraîneur pour les supporters et les, les gens du club et surtout pour mes joueurs bien évidemment. Eis Dammenekipp steet no 8 Matcher op der sechster Plaz an der Ligue 1 a mir waren och mat der Kamera do dobäi. Ech mengen elo no 7 Matcher, den leschte Match dee mer gespillt hunn zu Wëntger, ech menge mir wussten genau, dat et géif e schwéiere Match ginn do uewen. Do gëtt et net einfach, do ass haaptsächlech Kampfgeescht gefrot an do ware mer eben, wéi s du elo gesot hues, mir sinn net belount ginn. Bon, d'éischt Halbzeit ware mer net richteg am Match an do ass et duergaangen, zwou Minutte wou mer inexistant waren, 44 a 45 Minutt, do hu mer zwee Goler geschoss kritt an da si mer d'zweet Halbzeit hannendru gelaf. Schonn dat ech do muss soen, d'Meedche hu Charakter gewisen a si hunn d'zweet Halbzeit dominéiert, mee et sollt awer net zu engem Punkt doe kommen. Oh Bill, ech mengen Trainingsmatcher, fir mech ass et ëmmer Preparatiounsmatch, keen Trainingsmatch. Do soll d'Resultat ass am Fong net wichteg, et ass am Fong geholl Haaptsaach drëm gaangen, dat d'Meedecher am Spillrhythmus drableiwen, fir déi eng déi a Fro kommen fir nächst Woch eventuell géint géint Jonglënster ze spillen an déi aner, et ass wa mer e zimlech grousse Kader hunn, dat mer einfach kënne rotéieren an dat mer déi déi Spillerinnen och mol spille loossen. Fir de Match haut, ech mengen si hu sech alleguerten druginn déi um Terrain waren, dat war tiptop. Majo, elo kënnt am Fong eng vun deene wichtegste Wochen, dat gëtt och eng englesch Woch, wou elo kënnt, dat sinn déi 3 lescht Matcher vum Hieron. Do kënnt elo e Samsden, den 19. gi mer op Jonglënster, dat sinn déck Kaliberen, an da mëttwochs kënnt Ell erof an da spille mer den 23. nach samsdes géint Wuermer. Do wär et och wichteg, well mer, wéi gesot, well mer net Punkte konnten huelen géint Wëntger, wär et net schlecht, wa mer do aus deene Matcher, optimal wär 4, 4 vun 9 Punkten, dat wär optimal. Kucke mer, dat mer dat erreechen. Hei weise mir iech e puer flott Spillszenen vun eise Scolairen déi géint d'Jeunesse gespillt hunn. muss op mäi Bouf waarden, bis mäi Bouf hei ass. Villäicht sinn der nach do. Sou, mir sinn erëm um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Wann der bei der nächster wëllt dobäi sidd, da ginn ech iech Rendez-vous den éischten Dezember owes um 9 Auer. Bis dann, haalt iech gesond a monter. Äddi.